Ma non lo so dove si vedono gli spettatori non ci sto capendo un cazzo io ma che sto facendo della mia vita Ma non la voglio la pubblicità bassa ma fammi le canzoni belle Dove li vedo gli abbonati Eccoli e chi cazzo mi legge tutti Ciao a te io non ci sto capendo assolutamente niente Porca madonna raga non potete capire che ho fatto Mi sono tirato il sushi a torso ragazzi tutta la salsa di soia Patrizia ho fatto un casino pazzesco Mi sono pisciato addosso salsa di soia ragazzi Salsa di soia ovunque Ragazzi ma qua proprio la professionalità Proprio portata su qui Minican va bene quella leggendaria Sol proteggimi tu per l'amor di Dio Arriviamo da voi Ah solo al sol l'ho battuto uno Ragazzi da noi appena potete Nazzle L'ho fatto al sol Solo 19 colpi Solo 19 colpi Solo 19 colpi Sì stai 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 Non rompe il cazzo stai Stai non mi caccare il cacchio Non ho più niente Run Ragazzi non entrano i colpi Non entrano i colpi che cazzo è Ah e va bene Persa GG Grazie Uh vai sol Ma delite Slow Stilazio Grazie Ragazzi io ho visto questa quantità di sub Arrivare così Solamente nelle live di ninja Sono sincero Flagga comunque 33 33 Spaccati la palla Bene Tanti problemi Questo è Dificente Ma mi cambia da solo Il game Ma magari Te cambiassi da solo il game Che vai su Rocket League A certo punto Ha battuto il cazzatone Ah da dietro Ma come da dietro Che cosa succede Della mia vita Pompa leggendario Sol L'ho preso io Ah mortacci tua Pensavo fosse stato un nemico Ho detto addio a tutti Ecco ci hai scassato il cazzo Non è che se vieni su Twitch Non ti rompi i coglioni Sei un coglione Tirati la merda in faccia Marika Senti ma Secondo te come mi dovrei comportare Su Twitch Duro Bello duro O abbastanza morbido Boh non mi ricordo A fare Marika Ah molle Ho capito Quindi abbastanza duro Marika Sì Ho capito Ah Oh Oh E infatti Oh oh Che boss che fu Preso Battuto Che male Che male Che colore Ok Jure Tieni di conto quella rift Oh my god Headshot bitch Come Abbattuto Diervi di abbattuto Jure White White Morto Vai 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 Ma no no Va bene così Ma fa un culo Vai Prima vittoria Sì Eccola come no Sembra sempre una sparadone Parola Ahah Vai vabbè ragazzi Non mi entra un culpo Tra il culo Tra il culo Tipo Forza Un processo Ti Sono morto, sono morto Sono morto Ragazzi se mi morite tutti muoio anch'io Non ci posso mica fare un cazzo No, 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 vai tu Ma vai a panculo che ha pucchietto rosso Fatto, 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 tranquilli, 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 tranquilli Ha battuto ragazzi Ma è immortale quello con la doretta, fatemi capire C'è qualcosa che non va ragazzi, c'è qualcosa che non va Mi sento duro Ah cazzo sei morto eh Sta mozzarella bastarda Oh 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 Avete visto? Sicuramente uscirà un bel cazzo di gomma Mottana porpo il cazzo Ti dico spara Oh la madonna che colpo di lag Oh, devi morire No, ragazzi, non va, non va Non prendi cecchinata Questa, ok Questa non era cecchinata, lo capisco, lo comprendo Non prende, non prende, non prende Non prende, non prende Ragazzi, non prende Quello era chiaramente headshot Ma di che cazzo stiamo parlando? Eccolo, eh E dai, è così E chi non fa l'abbonamento E' uno stronzo Marica, secondo te In questa partita come devo giocare? Ah, ho capito Marica Ah, ecco perché non abbiamo vinto prima Io Vai, sol, cazzo E' un po' difficile qua Sto tenendo posizione Battuto Quello è bianco, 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 bianco Ha battuto uno Uno mozzarella Tipo dieci di vita Non sto scherzando Dai, dai, dai Dai, dai, dai Dai, dai, dai Questa Questa Sto casino Con stai doletti Di merda Ma basta Ma basta Fa che cosa Ma ricarica Ma Oh mio Dio Mi stavo per rompere le ginocchia Per colpa tua Bro Ci sia Dusty Non è vero L'ho scambiato per campello Ha battuto un arabo Del cazzo Ok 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 Erano arabi Eeeh Perché sei uno Scarsone di merda Bro Non mi vai sopra Cristo Dio Non mi vai sopra Me la comando io Sulle costruzioni Muzzarella E crepa E putti Avete bende Parlate ora Ottacete per sempre Bende Bende Sto perché pare Eeeh Vado a ballare In Puglia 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 Dove tu Nonna E nonna Nonna E nonna Madonna Ma abbiamo vinto Ma che cazzo Dite Mozzarella Orca Troia Sul tetto Sul tetto Ragazzi Dove cazzo è uscito Marilena Marilena Torna a casa Che tempo di battire Marilena Torna a casa Che nessuno Non lo sape Mozzarella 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 Datemi una mano Che cazzo Che cazzo devi fa Tiè Tutta la roba Che vuoi Sta là Battuto L'ultimo Orca Che bello L'albero L'albero Mi ha tipo Salvato troppo La vita Ragazzi Abbattuto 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 Eccolo là L'ultimo Tu casa Morto Dai Sì Cómo no Venga ahí Quaranta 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 Más 100 Más 100 Bye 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 Yo soy sexy So sexy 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 Nene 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 Easy Dation Non attaccare Che io ti mozzico Quella capocetta Di merda Ti uccido Ok Bene Bene Allora Prima Streaming Sul canale di Twitch Secondo me È andata bene C'è la scella un po' pezzata Un pochetto sì Che cosa particolare Mi sembra che la live Sia stata piacevole Ragazzi Non male Mi